Rituko ria rero nigo abatakanwa korwa ase ewodi ya Birongo, ebunge ya Nyaribari Church, inse y'ekiombe gia Ukarimu, besokirie erio korichengera rituko ri'abatakano eri rigochengerwa ense engima. Gokwana ime y'esukuru y'esekondari ya KOK Friends, abatakanwa abwo korwa ase ebiombe ikomi na bitano ebi bire inse y'ekiombe gia Ukarimu nigo baumerana na koegwa obosemia igoro y'okonyora chi title deed gosoa ase chisako ao naboigo chinchera ao chi'ogokora oboremi naboigo obotugi y'okwenyorera eng'eria yabo. Ekero abanto bonsi baborigwe goika abatakanwa ang'e naboigo kobakonya koegendereria. Omoriki oito Pethuel Machini noroboti ore. Ekero rituko ria rero ense engima yare korichengera rituko ri'ababoraka, nigo ekiombe ekemo getari gi'eserikari gia Ukarimu kianyara koumerana n'ababoraka korwa ebunge ya Nyaribari Chache ase ensemo y'egetii gi'esukuru ya sekondari ya Kioke gotoka ime eward ya Birongo ebunge eyio na gosangana barabwo igoro ye chinchera baramenye buya. Twabwate rituko ri'ababoraka, International Widows Day, erinde twabwate chigroup ikomi na isano. Chiacha amo chi'abang'ina, erinde tonyare gose gosherekea rituko ria abang'ina oboraka, naende tonyare koba kobasegeta, banyare gocha amo buna oboraka, erinde babekane riberera, naende nonye na skill babwate, banyare koba bago bagoshare. Nenchera emo y'ogokoora okoiranana kw'ababoraka abwo, nigo banyora amaigerio ao ayarache kobakonya koigendereria botambe. Nkanyora ng'a ababoroka mbabwate mbabwate challenges, na echallenge eye nababwate, neri okoiranana, nere enene mono. Naende nkanyora ng'a echallenge yabo nabo tokonyetani ebe opportunity. Buna rero, twanyorire abageni babakwaneire, babakwane amang'ana amang'ana property rights, ebinto biobwate biabo, nonya na ekero omogaka asirire ng'aki bakobibwatia, amang'ana unclaimed assets, ng'aki bakobwatia ebinto buna ebio, ntobwate abageni babakwaneire amang'ana ya gocome together barosie chisacco. Egati y'ababoraka abwo nigo bagokeire rituko eri riabo na goteba buna eganga nokobekana amo na konyora amaigerio y'okweigendereria. Ntobwate ebiombe twabekanire amo bia ikomi na bitano, ebi rero twanchete ng'a naintwe rero kirire rituko rinene ri'ababoraka nonye ntwanya gokora, tokarora ng'a it's an international day naintwe tobwenerete goserekea. Bono ekero togocha goserekea igo, tari ng'a igo togocha buya igo, nigo togocha ase eng'encho ya okoarigania baria baminto bande bare ase chinka, bataramanya obuya bwa ogocha amo ase ebiombe. Rigere nabarabwo barore obuya obwo baiche ekiagera, aiga ase ebiombe ngosemani tore, nkonyora tore amafundisho amange, ayio akogera naintwe tonyore empowerment yaani tokine rende. Ase baria bakonya koiranana, onyore bairanire buya babwenire korwa ase emechando eria babwate y'okonya koiranana. Aiga ase etraining eye iga togocha, nkoegerigwa twanyorire ng'a ase eng'encho ntobwati besa, our bread winners rende buna bakwete rika riokonya koiranana, tokarora mbuya tochake kosimeka amarabwani togosaba amato, totari gotumia chibesa, twareta chiguni. Twabachora, twasimeka, erinde ekero amire after emetienyi ene, nabo tokoria ayande, na ayande twaonia twanyora esabuni. Gokwana n'Ensoko TV, nigo ababoraka abwo baganirie omorai bw'ense omosike William Ruto kobakonya konyora omoroberio bw'obobwenia Usha, erio banyore obobwenia. Na intwe twanyarire koba togoetera emechando eye ere emenge mono. For example, ekero tokorwara, ntori konyara koba tokwerwaria, ase eng'encho ntori konyara koba togotwara chibesa chiokogenda nyagetari. Bono intwe tware gosaba omonene oito bw'ense okorokwa Doctor William Ruto, gaki koranche naintwe tokonye buna ababoraka tonyore SHA. Egekogera totabwati afya ntokonyara koba tokomenya. Ase bono abanto bonsi baboorigwe goika ababoraka ang'e na kobakonya ase chinchera ao. Intwe twensi tiga tokonye ababoraka ekero rights chiabo baegwe. baikwe ang'e naende babe inclusive, ekero ebinto bikobangwa, nabarabwo bamanywe ng'a ababorokwa mbare ororo, mbabwate oko okogani ao ao. Gocha mashinani iga iga, gaki tokonye naintwe erinde tonyare koba tokwegendereria. Naende ekero tokoigwa ng'a ababoraka bande nkonyora bare chibesa echi iga chia inua jamii. Naintwe twatomire amang'ana aito ng'a naintwe motokonye gocha amarisabu naintwe twaikerwa, erinde naintwe tosomie abana egekoera ntobabwate. Naintwe abana baito ekero twasomire gaki naintwe mwatoinyora buna ababoraka, naintwe mwatorikera omo babere, egere bairane ase chinka chiaito bache batokonye, ekore emiaka eye iga ntogenderete koba tokogota. Koripoteria Ensoko TV korwa iga ase esukuru ya secondary ya Kioke ime eward ya Birongo ebunge Nyaribari Chache county ya Kisii inche Pethuel Machin. Nomoese gochia.